Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Daim olğanı kibi, biz epiñizni can-yürekten selâmlaymız ve men bugünki iştirakçilerimiznen sizlerni tanış etmege ister edim. Daim olğanı kibi, bugün yayınımız devamında bizlernen ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ yolbaşçısı Cemil ağa Karikov ve endi bizim artistlerimiz bugün yayınımızda iştirak etken, yırlağan insanlar, Güzel bugün bizlernen beraberlikte, Qırımda nam qazanğan artist Afize hanım Kasara ve Asan bey Bilâlov. Mına böyle terkipte bugün biz acayip endi meraqlı yırlarnı eşitecekmiz, yırlacaqmız. Cemil ağa, böyle umumen alğanda programma aqqında ne aytması mümkün, nasıl yırlarnı eşitecemiz, em de avalarnı eşitecemiz biz bugün? Eñ birinciden, qısmet olsa, biz başlaycamız marşnen, o Temirlenk marşı ve milletimizde pek sıcaq qabul Etildi bu marş bir zamanlarda. Ondan da ğayrı ne mümkün aytmağa, işte, ulu ocamız Gasprinskiy pek seve edi aynı bu marşnı, elbet. Soñra bizde yañğıracaq, elbet, çöl şivesinde yır, Yalıboy şivesinde ve atta karaimlerniñ de yırı bugün olacaq. Demek, bugün yayınımız devamında er bir istegen insan öz şivesine rastkelir, e? Şübesiz. Yayınımıznıñ devamında. Asılında marşlar, Cemil ağa, bu bir askerler muzıkası ve işte men eşittim, bu çoq oşamay ğaliba öyle. Ya da men yañılam şimdi. Yoq, evel-ezelden bizde marşlar bar ediler, ondan da ğayrı haşlav avalar bar edi. Olar da farqlı edi. Ve o da bir tür, o da bir janr. Ve soñra o da marş peyda oldı. Temurlenknen bağlı ve kene de tekrarlayım, o pek populâr milletimizde. Nasıl añlata bileyim daa, işte, elbet, ölçüsi pek meraqlı. O sebepten. Ölçüsi meraqlı, vals kibi, e? Yoq, vals kibi degil de, altı-sekizlik. Oqşay. İşte, keliñiz, ziyadece endi laqırdı etmeyik, keliñiz, diñleyik bu meraqlı marşnı. Soñ bilmeyim, kim kimni ozğaracaq, biz daa bir kimseni ozğarmaymız. Atta qarşılaymız sizni, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında ve bugün mına böyle acayip qarşılav avasınen Timurlenk marşı. Qıymetli dostlar, diñledik. Bu, işte, tarihımızda büyükten-büyük iz qaldırğan Timur Lenk aqqında marş edi. Ve Cemil ağa, işte, bu kerçekten de dünyaca meşur insan, bütün dünya, bir zamanları, işte, bütün dünyanı qaplap alğan. Asılında bu kerçekten de o zamandan qalıp kelgen avamı? Men öyle bilem ve çalğıcılar da Öyle bileler olsa kerek. Daa ne aytmaq kerek edi, biz onı aytmadıq. İşte, bu, bu tarihta belli bir şey, işte, Timurnıñ bir ayağı biraz zayıfça edi. O sebepten daa çalğıcılar şaqa etip aytalar, Topal marşı. Demek, qolay olsun yürmege. Elbet, elbet. Timurnı qarşılağanda mahsus bu ava çalına edi. Elbet. Eger onı diqqatnen diñleseñ, kerçekten de Topalğa qolayca olur bu marşnen kirmege, böyle adiy insanğa baqqanda. Er toyda tapıla öyle bir adam, işte, musafirler qarşılanğanda, işte, öyle bir mahsus şaqaytıp kire toyğa. Pek meraqlı taqdir, pek meraqlı ikâye. Biz ise devam etemiz ve men soramağa isteyim, nevbetteki yır bizde Tomalaç yırı olacaq, Güzel icra etecek. Endi Güzel aman-aman er bir yayınımızda iştirak ete bizde. Böyle semereli işbirlik, demek, quruldı. E, biz çalışamız, lâkin baqacamız, onı vaqıt, elbet, vaqıt, zaman kösterir. Ondan da ğayrı, işte, Redan bey, sen yahşı bilesiñ, biz, bizim aslında bizim solistimizler bar, olarnıñ arasında Afize Kasara ve, işte, Asan Bilâl. E, lâkin er teleyayında, elbet, öyle imkân yoq ve biraz Yavaş-yavaş yañı adamlarnı, yañı sanatçılarnı da köstermek kerek ve ileride de öyle de kösterecemiz. Şübesiz, menimce, ne qadar çoq olsa bu farqlı-farqlı insanlar, o qadar da faydadır bizim medeniyetimizge, bu şübesiz. Güzel özü begene ekenmi bu derslerni? Güzel, ne aytmağa mümkün Cemil ağanıñ dersleri aqqında? Elbette begenem, men çoq örnek aldım özüme. Çoq yırlarnı ezberledim. Güzel artistlerde bir, bilmeyim, öz dünya baqışı ola deyler, öz printsipleri ola deyler. İşte bu dersler devamında olar, nasıl aytayım, bozulmaymı bu şeyler? Yoq? Yoq. Printsipler, er er yırcı öz sesinen er kün çalışqanına köre, daa tek oña has olğan tarzda yırnı icramağa bilmek kerek. Ve başqa meşur artistlerge oşamaq kerekmey, elbette. Öz yolunı tapmaq kerek. Elbette. Çünki er icracı bu hastır. Elbette, meşur artistlerden, zengin artistlerden örnek almaq kerektir, amma da tamam olarğa oşamaq oşamaq Cemil ağa, işte Güzelniñ yolu şimdi bu halq muzıkasını alğanda endi qurula, Ebet, o tek başlanğıç daa. Ebet, ileride, elbet, inşallah, tecribe de kelir ve özü de körecek, nasıl deñişmeler bar. Ve mına icra etilgen yırlar, olar işte nasıl saylanalar, kim teklif ete, mına bu yır olacaq dep, ya da Güzel kele ayta, men bu yırnı pek sevem, men icra, ve nege baqıp saylana aslında? Menimce o farqlı ola, kimerde işte Güzel özü ayta, Bu yırnı isteyim. Bu yırnı alayıq. Bazı vaqıtlarda men teklif eterim, etem, men kösterem. Ondan da ğayrı bizde çalğıcılar bar. Tek men oğraşmayım ve çalışmayım Güzelnen, o da aqiqatnı aytmaq kerek, eñ birinciden çalğıcılarımız da çalışa ve zil tutalar devamlı. E, bu şübesiz, işte ATR telekanalı yanında çalışqan ansamblde er bir çalğıcı, bu endi tecribeli insan ve Böyle bir qaç insannıñ fikirini köz ögüne alıp, bir neticeler çıqarıla. Amma men neni kördim, nasıl yır olsa bile, lâkin o mıtlaqa çöl tarafı yırlarından ziyadece. Çöl tarafı olsunmı ya da yalıboy. Printsiplerinden biri, e, Güzel, öyle aytmam mümkün. Yoq, printsiplerinden biri degil. Printsiplerden biri bu, er yırnı can yürekten aytmaq kerekmiz, can göñülmen davranmaq kerek. Soñra ise yahşı yırılar ve diñleyicimiz de Minnetdar ve memnun qalar. Pek güzel. Men eminim, şimdi siz minnetdar olursız, qıymetli dostlar, bizlerge ve daa ziyade Güzelge, çünki onıñ icrasında Tomalaç adlı acayip yır yañğıray. Aram tolu qarılğaç, Ne yuqlaysıñ, közüñ aç. Aram tolu. Ürmetli seyirciler, işte biz diñledik bu acayip şaqa yırnı ve biz yayınımıznıñ başında ayttıq, bugün çeşit yolaq yırları bizde olacaq ve şimdi mına yalıboylu tilde bizde qısmet olsa, Yalıboy tarafında peyda olğan yırlarından Söyletme beni. Cemil ağa, ne aytmağa mümkün bu yır aqqında, bu lirik yırlarından endi? Ebet, ve halqımız pek yahşı bile ve sıq-sıq icra Şimdi de ete. populâr, Elbet, aytma elbet, mümkün. elbet. Ve Asan bey bir qaç kere endi icra etti, lâkin başqa çalğı taqımlarnen. Bugün, inşallah, biz bu variantnı da kösterecemiz sayğılı teleseyircilerimizge. Böyle Yırla sazım programmasında, işte, o daa yazılmağan edi bu yır. Lâkin bilem, Asan, çoqtan, çoqtan endi icra etesiñ sen bu yırnı. Asıla nasıl oldı işte onıñ Bilesiñmi, Redvan bey, men Narodnıy zirkadan qaytqandan soñ, mağa menim eniştem, İsmet ağa eniştemiz, o Alla rahmetli, Alla rahmetlesin canını, o mağa telefon açıp teklif etti bu yırnı yırlamağa. Neçün bu yırnı, imенно bu yırnı bizim sanatçılarımız Poçemu-to bu yırnı bek çoq aytmaylar i sanada bu Yañğıramay. Yañğıramay, e. Tamam o zaman vaqıtta Enver ağamız Şerfedinov hatırasına kontsert azırlağan edi ve o organizatsion gruppası, bu kontsertniñ organizatsion gruppası mağa da olar da teklif ettiler bu kontsertte bir-eki türküni yırlamağa. Ve men İbraim ağamızğa kelip, o çalğı taqımınen bu yırnı azırladıq i çıqtıq da o sahnağa. O zaman o kontsertte icra etilgen edi bu. Bir birinci kere men o kontsertte birinci kere ayttım da işte. Bizge yaqında bir mektüp keldi ve anda, şimdi yañlışmasam, ğaliba Fadme qartana yaza işte, ve anda Söyletme beni yırınıñ sözleri de bar edi ve o insan yaza mına, Anda birinci beyt ğaliba Söyletme beni, derdim büyük. Ve o qartana yaza mına derdim büyük olsa, men birden o yırnı yırlamağa başlayım, bir yüregimde bir ağırlıq olsa, bir şey olsa, bir şey can ağırtsa. Soñ men o yırnı yırlayım, o yırdan soñ sanki dersiñ ğayrıdan doğğan kibi olam, dey. İşte, biz ümüt etemiz, şimdi er bir seyircimiz aynı bu duyğularnı is eter. Qıymetli dostlar, diñleymiz Söyletme beni yırı Asan Bilâlovnıñ icrasında. Söyletme beni, derdim. Aziz dostlar, işte diñledik biz dertlerni, endi yayınımıznı devam etemiz ve nevbetteki yır bizde ğayet meraqlı olacaq, Cemil ağa, men de onı bilem, bu qırımtatar halq yırı degil. E, bu qarayların, yani karaimlerniñ yırı ve fırsattan faydalanıp ne aytmaq ister edim, ATR telekanal yanında çalışqan çalğı taqımnı davet ettiler Poloniyağa ve kim davet etti? Anda, yani Poloniyada yaşağan qaraylar, yani karaimler. İnşallah biz şimdi azırlanamız ve repertuarımızda yañğıracaq bir qaç tane karaim türkü. Anda olardan, rica keldi, ya, öyle? E, ebet. Olardan biri şimdi yañğıracaq, Afize icra etecek. Bu yırnı biz aldıq karaylarda bar pek meşur halq yırcı Anna Balcı. İşte fırsattan faydalanıp, internet vastasınen onı taptıq ve azırladıq. Onıñ repertuarından bu yır. Elbet. Mahsus öyle rica oldı, Cemil ağa, işte Poloniyada karaim türkülerini de icra etmek. Elbet, elbet. Biz bilemiz, Poloniyada şimdi Avropa birinciligi kite. Bu onıñ çerçevesinde olıp keçken bir festival. Pek, pek doğru ayttıñ, doğru. Sizde imkân olacaq anda futbolğa da barmağa, belki. Vaqıt köster, Yırlay, yırlay. vaqıt kösterir, baqarıq işte, nasıl olacaq. Vroslav, Vroslav şeerine Vroslav baracaq. şeerge inşallah baracamız. Pek güzel ve anda, elbette, endi karaim yırlarından ğayrı, qırımtatar halq yır avaları, nağmeleri de yañğıracaq. Elbet, eñ esas Maqsat? yañğıracaq, eñ esas eserler, ebet, qırımtatar muzıkanen bağlı. Lâkin bir qaç tane İşte, karaim türkü de olacaq ve Lehistan, yani lehçe de olacaq. Aslında, Cemil ağa, böyle karaim avalarını, yırlarını talil etseñ, qırımtatar halq yır nağmelerinden ferqı büyükmi? Yoq, olar aynı yırlarnı icra eteler, lâkin şivede biraz farqlılıq bar. Aynı Ayırı gecesi de misal olaraq olar icra eteler. Çoq yırlar. Elbette, olar da endi Qırımda yaşap keldiler asırlar devamında ve em tilleri, em de yırları, medeniyetleri de qırımtatar Ve aynı yırlar. olıp qalğan, e? Elbet, aynı yırlar. Pek meraqlı. Afize hanım, biz bilemiz, siz bir qaç yayın devamında bizlernen olmadıñız, siz bir yerlerge barıp keldiñiz, nasıl barğan yerleriñiz? Aslı bu ayın içinde çoq yerlerge vardım. Misal içün, Mayısnıñ beşinde Aksarayda Hamidiye degen bir, nasıl aytayım, rayon kibi bir şeer, orada Qıdırlez bayramı olğan edi, birinci oraya varğan edim men. Em de böyle büyük, böyle, nasıl aytayım, çarda avada keçti. Çoq meraqlı oldı. O Hamidiye degen yerde birinci, ilk defa Keçti işte Hıdırlez bayramı. Qırımtatar. Qırımtatar. Anda qırımtatar cemaatçılığı davet etildi. Qırımtatar cemaatçılığı var, em de men ne aytmaq isteyim, o Hamidiyede yerleşken, tap o zamanlardan yerleşken çoqsuları Sudaq rayonlı, Suuq Su, Taraqtaş, Belogorsk taraftan varıp yerleşkenler eken. İşte beşinde orada edim, soñ Mükremin bey Şahin Ankara derneginden davet etken edi meni. Yigirminci mayısta biz Adanadaydıq, Ceyhan degen yerde, orada da tepreç keçti. Soñ 24-üne Ankaradaydım, orada Kabakçı Konak degen bir yer var. İşte, nasıl aytayım, ev kibi, eski nasıl bizim qırımtatar evlerimiz var da, oları, bilmeyim, büyük bir soqaq, Mahsus yasalğan, eskiden qalan, yoq, eski evler, eskiden qalğan. Eski evler, oları, işte, devlet satın alıp, tamirlep o yerlerni, işte, böyle müzey kibi yaptılar. İşte, orada bir, nasıl aytayım, qonuşma, böyle bir gece oldı, qırımtatar gecesi diye. İşte, orada men bir on-on beş tane qadar ilâhiler oldı, eki-üç dane yırladım böyle muzıkasız. Yazıq ki, yoq ediler yanımda çalğıcılar. Muzıkasız, bazıları böyle fonogrammaynen oldı. Böyle sıcaq bir qonuşma edi. Soñ 27-sinde, 27-sinde Kaleçik Kaya bir Ankaradan 230 kilometr bir köy var, oraya da Bizim halqımız tap o zamanlardan Bağçasaray tarafından çoqsu yerleştiler, em de o yerleri bile. Bağçasaray oşayan kibi kele. Orada da tepreç oldı. Çoq memnun oldılar halqlar. Çoq güzel oldı. E, pek meraqlı, sizi diñleysiñ ve öyle fikir kele, sanki Türkiyeniñ yarısı qırımtatarlar eken, e? Ya altı milliondan ziyade qırımtatar bar, amma bazıları hatırlay ebet. Yaş nesiller endi bilmeyim. Dedem qırımtatarlardandı, böyle işte. Siz yırlağanda siznen beraber yırlağanlar oldumı? Oldı, oldı ebet. Çoq böyle, nasıl aytayım, vetanperverler olar. Çoq stil, amma mende olarnen böyle laf etkende, siz Qırıma köçseñiz, bazılarıñız, çoqusı olsa. Bir million yeter bizge Qırıma köçse. Tamam olurdı. Bize destek olurdı. İşte. İşte, çoq sağ oluñız, Afize hanım. Mına, işte, nafle degil. Cemil ağa ayttı, Afize hanım bir kitecek çetelge. Ve bugün biz eşittik, qıymetli dostlar, ne Afize hanım bizim medeniyetimizni ep taqdim etip yüre dünya boyunca. Ve ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl de tezden endi Poloniyağa baracaq. Ve keliñiz, o yerde yañğıraycaq yırlarından birini şimdi diñleyik. Bu karaimlerniñ böyle şaqa qoratalı bir yır. Buyurıñız, Afize hanım. Kemane benden, şarap sizden, Oyunda desem epimizden. Kemane benden, şarap sizden, Oyunda desem epimizden. Hanada Osman şişip ha, Ne yuqlaysıñ uyança? Hanada Osman şişip ha, Ne yuqlaysıñ uyança? Kemaneci, dareci da, davulcı ve zurnacı. Kemaneci, dareci, davulcı ve zurnacı. Aşurmacı, acanı, rakıdır onıñ ilacı. Aşurmacı, acanı, rakıdır onıñ ilacı. Hanada Osman yuqum kele, Çalçı şunı küle-küle. Hanada Osman yuqum kele, Çalçı şunı küle-küle. Hanada, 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 Çık qarşıma, güzel Dina. Hanada, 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 Çık qarşıma, güzel Dina. Hanada Osman şişip ha, Ne yuqlaysıñ uyança? Hanada, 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 Çık qarşıma, güzel Dina. Hanada, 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 Çık qarşıma, güzel Dina. Hanada, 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 Çık qarşıma, güzel Dina. Kerçekten de acayip bir yır ve bir de bir Osmannıñ bir qabaatı var ğaliba anda, daima onı sögüp oturalar, ne içündir. Lâkin şaqalı yır ve böyle keyfni kötere. Menimce, milletimiz sıcaq qabul eter bu yırnı, çünki aqiqaten de şeñ bir yır. Ve daa ne kerek aytma, elbet biz tırışamız yañı-yañı türkülerni tapma ve milletke kösterme. İşte, vot, misal olaraq, öyle oldı, Karaim türkü. Yahşı bilem ki, karaimlerde pek çoq türküler bar. Ve olarnıñ yavaş-yavaş, çünki karaibler ve qırımçaqlar, olar da yerli. E, tamır halqlar. Tamır halqlar. O, bizim boynumız, borcumız. İnşallah, onı da, bu yırlarnı, bu instrumental şekilde yazğan eserlerni, inşallah, biz çalacamız. Aslında, Cemil ağa, öyle ola bilemi, misal içün, olarnıñ halq yırları Aynı, belki bu yır bizde de belki vardır. Belki, çünki pek çoq. Çünki beraber asırlar devamında yaşağan soñra. Ridvan bey, pek doğru ayttın şimdi. Çünki pek çoq yırlarnı, bizim qırımtatar yırlarını olar icra eteler. Ve bu yerde, işte, olarnıñ ya da bizim yır, bu da büyükten büyük sualdir. Belki bu da Osman degen soñ, belki bu da bir qırımtatar halq, em de çalğıcı meselesi Anda köterile, tur çal denile. Şimdi bizde yañğıracaq 12 ördek. Biz yahşı bilemiz, diasporada o pek sıcaq qabul etile ve Romaniya olsun, Türkiye olsun, Bulgaristan olsun, bu yırnı bileler. Atta qazan tatarlar onı icra eteler ve çoq populâr yır. Bu umumiy bir türkiy yır aytmağa mümkün. Ebet, ebet. Amma qazan tatarlarda sözleri başqadır. Biraz başqa, elbet. Amma manası. Elbet, manası, lâkin, menimce, aynı. Pek meraqlı işte, qıymetli dostlar, biz yayınımıznıñ soñunda On ekide ördek yırını diñleycekmiz. Bizde Güzel ve Asan bey beraberlikte icra etecekler ve bu acayip noqtada biz bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Lâkin aşqamız aytmağa, kelecek afta, elbette, kene de sizlernen beraberlikte Yırla sazım programması ATR telekanalında, onıñ içün daima biz ile oluñız. On ekide ördek Arasında tanırmısın atasın? On ekide ördek arasında tanırmısın atasın? Özün çigit çatırasın, özün yuqlap çatasın. Özün çigit çatırasın, özün yuqlap çatasın. Ay bülbülüm, vay bülbülüm, Qayda qaldıñ sevgilim? Ay bülbülüm, vay bülbülüm, Qayda qaldıñ sevgilim? Ğaflet qaldım men aytmağa, Qanatım yoq uçmağa. Ğaflet qaldım men aytmağa, Qanatım yoq uçmağa. Keçe keçtim qaraltından, Kemanemni dareme. Keçe keçtim qaraltından, Kemanemni dareme. Ana bugün, ana yarın, Qalırmam dep cüreme. Ana bugün, ana yarın, Alırmam dep cürerme. Ah-vah etip men cürsem de, Duşmanıma bildirmem. Ah-vah etip men cürsem de, Duşmanıma bildirmem. Senden başqa kimselerge Közyaşlarım sıydirmem.